Aphrangsi Karbi kurpho arat aphan neli Panong Karbi Anglong Binson Ronghang anatthu pen kardom nangchipilo, kardom. Pini nanglitum aphan neli masap-o hirjir nangparjuji. Neli hirjir tokver abang ta kali lapen hirver abang ta kali seta neli kacharli neli ning hang-o, lasi nanglitum labangso hirjir malom sela setame lang-iktha lapen jongsi kechok do pulote nanglitum like pitha, jongsi chokchelang pulotangte nanglitum comment along neliphan nangthantha, lapen ke neli channel along ning keme pen nanglitum like, comment, subscribe pitha. Karbi Anglong apirthe kelang me, alir acham dopik saide. Langroi langjeng, thengpi thengphrang, lir sengsang kelang me. Thoi inglong pajupre. Lasi iliso Karbi akhei ke thenglang lohan arnivang ta chimin nangne. Angsong ranam ikithikpi alongle apun achak chokpime. Jangthu longle ki-ik merihing monit kenangsot nei ason anke angsong ranam ithikpi pime. Lasi Hemphu ranam aphan masap ta khinde athai ave. Ta iliso Karbi akhei ke nonpu ta longle phelang cheraikom thekthe. Jongsi atok anu japet jahoi chihumri damlote konat aso nangkepet saide. Lasi japet jahoi kachelang pangkreve bomte nangmandet nini mo arnisi arni boham lam hingde. Iliso Karbi akhei tame jutang jubat ilam ipi apun chokpime. Pindeng sumpot aron atang phusar phisar arni pen tame ithikpi tekang pime. Ta non pini pena ureju prekju akai ke kachehang nangji aron ateng chehang. Lasi phusar phisar ekapire pai po henlo pirthe athak arnam ke. Ta non pini penap ongdung uri pini ateng ke. Methang alam ke aning chedokde. Ma papa pusi hangdun thu-et saide. Munthi dam krang krang lote ma papa pu hangdun thu aret nini. Munthi dam parsik toneka lote ma papa pu hangdun thurong abang ke lahenlo konat aso nanghai bomlo pu thedung angthek ke. Jongsi methang alam aki chinghon thekthe ra pangkreve bomte virda prangpo ili Karbi khei chethe.